Komandu Dili koloka membru PNTL sira ba mini merkadu sira, hodi evita mosu engarrafamentu ba movimentu iha merkadu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo, Comoro, Dili, tersa-feira, loron 19 fulan Novembru, tinan 2024. Komandu koloka membru ba iha mini merkadu sira, ho objetivu atu labele hamosu engarrafamentu iha merkadu. Nune'e mós haree ho transporte sira ne'ebé mak sempre para la tuir regra tránzitu nian. Komandu Munisípiu Dili prepara planu seguransa atu koloka membru sira iha mini merkadu sira. Ho objetivu ida katak atu asegura ba negosiante sira, i ne'e mós asegura ba iha sira hosi jestaun merkadu ninian atu kontrola mini merkadu ne'ebé maka iha ita-nia kapitál Dili. Agora, prezensa polísia ninian para atu nune'e bele asegura fatin ne'e i atu sosializa ba ita-nia negosiante sira katak labele okupa espasu públiku. Kuandu wainhira sira okupa espasu públiku, entaun hamosu ona engarrafamentu iha mini merkadu sira-ne'e hotu. Tanba ida-ne'e mak prezensa polísia nian iha ne'ebá, primeiru, ita asegura ba fatin mini merkadu ninian ne'e, ba sira negosiante, no mós ba sira hosi jestaun merkadu ninian. Para normaliza fila fali, tau regras ne'ebé mak loloos, atu nune'e labele hamosu engarrafamentu iha fatin sira-ne'e. Tanba ne'e mak prezensa polísia nian. Ao mesmo tempo, polísia mós halo sosializa ba ita-nia negosiante sira para labele okupa espasu públiku ninian. Tenke tau fatin ne'e tenke mamuk para atu nune'e movimentu transporte sira mós bele la'o di'ak i ita-nia ambulánsia emerjénsia sira-ne'e, lori moras sira-ne'e mós labele iha impedimentu para atu nune'e bele lalais atendimentu ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka moras atu nune'e bele atende lalais ospitál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.